ko mabbicara akhirat tau, Pak. De metto tu ni yulle patama akhirat, nasaba akkalami biccu, ya. Marejji tama akhirat itu, kan akhirat besar. Akkalta biccu mi, de tamai. Jadi tania teppe maccurita marejji. Ini jadi maderring kaga pulang akale, pole no ko akhirat. Massikola ka ko pesantren. Iyaro idi koro pesantren, Pak, ko de na yulle mannasu tolo manre sangala lame. Mattengngang manre sangala lame. Maccurita suruga pi ro anggotae. Wih, matti mene ri munri nase. Pole ko ka. Selleru, selleru. Wah, giling apa kak mite kak? Aga taseng nase. Pole ko masa curita suruga. Giling apa katanya kena aga pole baja. Nakkeda araba iya, nakko pole ko araba. Keda aga yasa, Kak, maka makkeda ki araba baja. Na di, na baja pi araba, pole ko araba, maka araba baja. Makkeda mania, engka ku tanggala. Senin, Selasa, Rabu. Makkeda tu kaya engka ubaca ko Korangnge, makkeda fi dunya wal akhirah. Engka lino, engka to akhirat. Akhirnya namatti apa ayat ni passurani. Iyaro yasengnge macciori Nabitta, magiro nengka tau samanna marejjing nacciori Nabitta. Kegena bangsa massempajangnge. Iyako melo irita sempajangnge pikkiriki, deje namarejjing. De naisuro tekkayang, isuro mi terroko. Itu. Taccinampa'mi 5 menne. Termasuk makanja ladde ni tu ko to massempajang 5 menne. Depa nebala iye. Pangka to menteri passempajang pabbala. Ya. 2 menne. Seterusnya, engka to to bawa biang hadir, samanna iyaro manyamangngi nasedding macciori Nabitta. Ternyata dibuka aya'e, ipatterrui aya' nangnge denre ubacangekki, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Liman kana yarjullah." Nah, ka makkeda nangnge, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu ikutan yang paling baik bagimu, liman kana yarjullah, bagi. Nah. Engka metto nateppu Puang Allah Ta'ala makkeda, iyami tau magampang marommo nacciori Nabitta, liman kana yarjullah. Aga yaseng? To engkae lellungi pammasena Puangnge. Iya ko engka tello masigi na tania riona Puangnge nakkatai, ai tabe, cinampe mi iyatu. Contoh nomor ki ada wisseng yokko makkeda engka matoga makkuaro. Maderri tu maroa-roa masigi ko melo minri pammakkai. Meni minri jamaah haji. Maroa-roa masigi itu. Maderri toni si bici-bici tau e. Makkeda we engkani anu lo masigi, nasa asa je melo Mekka. Kero? Iya ko engka tau lo masigi nasaba melo menre Mekka, iya matu ko miki mita aslina lisupi. Kalau mau lihat buktinya, datang ke masjid untuk siapa? Lihat ketika datang dari tanah suci. Iya ko engkai pole Mekka, ya kau siminggu. Iya nacappu na minyak-minyak na apa jatoni. Coba. Iya ko tania riona Puangnge nakkatai. Tapi iya ko riona Puangnge takkatai bawa biang hadir, insya Allah. Makanya saya ingin mengajak begini. Iya ko meloki latih aleta makkeda iya riya makkasiwiang niga je wakkatai. Silakan bangun bertahajud. Latihan untuk lebih ikhlas beribadah, silakan bangun bertahajud. Magi nengka tahajud e? Tidak kira tahajud. Itu tahajud e. Tania apa tu rejji, Pak? Waktu tinro. Apalagi ko wettu cekkei. Wettu sikalopa. Perlu to ye, ipau e. Itu jangan lupa ye. Tapi magi na yulle moto. Engkai lakkaita sideppeta, engkai beneta sideppeta, engkai anakta, jangankan tetanggata. Beneta lagi de nitaki moto, lakkaita de nitaki talinga magai. Tania metto beneku melo pitapung. Tania lakkekku melo pitapung, idi mettomi melo wakkattai woto tengnga benni melo ka mewaki siwada-wada. Maka muncul keikhlasan yang luar biasa. To tahajud 5 tahunan, tanu calon kepala desa lakkenna. Contoh, iya contoh. Na iya rajinna kasi napoda maneng sijinna murena, auto lalo ko matahajud sappo, weh, tama ka tu calung. Isenna pura matu iyaro, de mananenre nasa injo nde jama-jama. Matahajud mato de to enre. Jadi laba to appalanna tahajud e, laba to ni de to to menre. Makanya aja na iya mato matahajud ya ko engka perlu. Demi tu napodangi Puang iko moto kita nggak makkeda wissemmo. Apa iya mana tahajud ke mana perlu? Makanya tahajud itu, Bapak sekalian, tidak harus mesti malam Jumat. Aja na pakai target makkeda harus malam Jumat. Iko de telinga, wenni Jumat apa sih? Nah, itu tahajud, de to mesti makkeda tette 1, tette 2, tidak. Tahajud itu silalota moto mengaji masigi, boleh tahajud selama depa nabatekko masigi subuh. Ko tappa talingaki, silo talinga, weh, mengaji masigi, weh, cocok ladde, alani wae jenne masigi, tassempajang tahajud. Ako narapi dua rakang tahajud ta, tappa bangi tauwe. Ah, ndak apa-apa. Segeralah berdiri, ambil witir walaupun satu rakaat. Terus, iya mi ako puraki mawitiri okko masigi e, aja na tau witiri. Kan kato maderri witiri, nala gampang-gampang kasina pura massempajang ista, mawitiri toni ko masigi e. Nah, sekalina matu lisu lo bolana, talinga tette 2, boleh ka tahajud? Boleh. Iya. Saya baca dalam satu buku yang dikarang oleh Muhammad Bagir Al-Habsyi dalam kitab Fikih Praktis. Nah, iyaro Sayyidina Umar itanai ko Nabitta. Makkedai di Umar, kega wettu tattahajju? Nah, makkeda Sayyidina Umar, iya, dewa witri ko dewa pura mattahajju. Nah, itu Sayyidina Abu Bakar. Makkeda Abu Bakar, iya po iya mawitri memang na, nappa matinro. Keda pekko yaseng? Makkeda wakki taureng aja kamma de utalinga. Makkeda Abu Bakar, akamma de utalinga ya Rasulullah. Laba toni witriku kasi de tono wattahajju. Jadi matu witri memang na, nappa matinro. Jadi pekko di komoto ki nasa, iya pale komoto ka mattahajju, mattahajju na tapi de na mawitri. Nah, makkeda Nabitta, saddaqta ya Abu Bakar. Cocok ko. Termasuk ko naseng iko Abu Bakar, tau matike. Tero. Termasuk tau matike. Makkeda to Sayyidina Umar, makkeda Sayyidina Umar, iya, de metto wawitri ko de upura mattahajju. Wih, pekko yaseng? Makkeda, iya, ya Rasulullah, yakinga natedduka Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, idi Umar termasuk tau matedde keyakinatta. Jadi siddi tau matike, siddi tau matedde keyakinanna. De nakkeda Nabitta, salako, bid'ah. Kaji wita mau ke marummu cede-cede, salah si tau. Neraka. Makanya hadirin wal hadirat dirahmati Allah, mari kita selalu belajar dan belajar. Biasa pada tau ya tu makkeda, iya tu ko kanja'na ko mega laleng risseng, de na marummu ipasala tau. Namo mani de pa nepagau. De nengka tolai, de nengka tolai Soppeng lettu Makassar. Eto? Banyak ke melo ustaz, kami kalau Makassar, lalu kega ki, lalu Soppeng, pakanja-kanja ki nasa. Mana ka Soppeng ya lo, yolo ko tu melo Makassar. Kede pe ko yasa kede. Iya ko tu melo Makassar, Pare-Pare yola. Kai mawatang memang pa tu di Pare-Pare mola. Olole ada ku Soppeng, bettu Bulu Dua, tama Makassar. Makkeda mania, engka ka pole laleng, ukur ka nampe tu, makkeda aja tu di Pare-Pare mola. Nah, bettuanna ke bacaku pas sekalian, iya ko ciddi mi pahang iruntu tu, iyaro lengnge samanna tu dipassalai. Loki massempajang. Ciddi mi napahangi, de nawedding tauwe mabbismillah. Ciddi mi napahang. Jadi ko engka masigi nonre tama, bismillah ta sai sala-salangi imangi, de gaga. Napaccoki tama ranaka. Ngeter. Engka si nonre tama lengnge, mabbismillah mo, tapi de sinaladai. Ai, neraka to iye. Apa ciddi mi natongengi? Saya sering sampaikan makkeda iya ko ciddi mi pendapat tatongengi, pamanya pendapat Imam Malik. Makkeda Imam Malik, nigi-nigi tau nalepa asu, sesse'i iyaro nalope nalepa asu. Niga namelo sesse bitina koe? He, niga na? Amunya ciato. He. Kapan najila ero? Karena itu anjing termasuk najis mughalladhah. Yasengnge najis mughalladhah, najis terbesar, terberat. Makanya tabe, iya piara asu, Pak. Lo to waciakki, tapi lo polakki. Makkeda mopa ki attemu itu nalepa, de na coci pake massempajang itu kage. Silalona nonre asu mallakku, to monro si mallakku, idi sinu mallakku. Ita ka, kedua cucu ni nak, idi jolo mappasempajang. Jadi, maju nak. Ya apa iya, di apa lah, ada bismillahku. Hira mana kita nasa, mana pan ustaz si, makko mappasempajang ni. Ina maladde bismillah ni. Jadi masuni pole masigi, nakabbi ka anggota kede. Madi ma bismillah. Laku ma bismillah muka de uladde i. Kede madi muladde i. Aka ite gere mere na masigi e. Ite jolo mere na masigi. Masjid Muhammadiyah. Makkeda pekko jasa kakak iko makkero isseng alewe. Kenro ki monro. Iko tu sigaru bembe, itu mabbembe. To sigaru pasi matu tedong itu mangoa, kan makkero. Artinya justru sekarang ini ulama yang dicari itu adalah ulama yang kontemporer, Pak. Yang mampu menyesuaikan keadaan, tidak melanggar hukum. Kita kere, Syekh Abdurrahman As-Sudais, Imam Besar Masjidil Haram. Biasa takkalinga mappasempajang itu? Nah, mappasempajang yokko Jakarta Masjid Istiqlal, naladde bismillah na. Hera mana jamaah? Kedi. Mana kena ladde bismillah? Naseng na dena kena bismillah ko ke Mekah. Sekalinna pura massempajang, karena ini jamaah penasaran, natanaiwi Syekh Abdurrahman As-Sudais. Kok bismillahnya ya Syekh dijaharkan? Betana, magi taladde bismillah ta? Makkeda Syekh Abdurrahman As-Sudais, "Saya menghargai pengikutnya Imam Syafi'i yang ada di belakang saya." Maka tanah makanya aman kampungnge. Engka tu itu ya, ngalala kapuji gaji ro. Saya minta maaf ini. Nah, seterusnya sini na tomatoa malebbi engka hadire. Jadi, yenang iyewe Nabitta makkeda ko alena Sayyidina Abu Bakar, idi termasuk ki tau matika, itu si Sayyidina Umar termasuk i tau matedde keyakinanna. Apa itu sahabat Nabitta, Pak? Sayyidina Umar itu luar biasa. Namo sandala'na, mitau to setangnge. Engka biasa ubaca ro, engka tau kesurupang anakna. Lawi malapor, "Ya Umar, kesurupang anakku." Makkeda engka tu sandala'ku, malai, bawa lo koro. Iya ko de nak de setang ya Allah. Begitu hebatnya Sayyidina Umar, namo sandala'na nitau rito setangnge. Ya poi di seta-setang mete sandala'ta. Ini. Nah, kembali kepada persoalan, hadirin wal hadirat rahmati Allah. Jadi, ya kong katau makkasiwiyang, aja lalo gatakkate kecuali riona Puangnge. Makanya, anre gurutta nappagguruangngi. Makkeda ko to melo massempajang, bacai jolo makkeda, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka." Ai, ini kan apa lagi? Puasa mau itu tak apalah. Ilahi anta maqsudi, idi mi wakkatai Puang, tania lengnge. Wa ridhaka matlubi, riota mi lo tuntu Puang, tania lengnge. Tapi saya ingatkan, namo tabaca iye, iya ko de tissengi bettuanganna, de to na cocok. Samanna de natemma. Pada mai tu ko engka tau mate. Hei, mate yang sapo, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah, bang, mi digaga, digaga. Kada aga ya isa, Pak, de nisseng bettuanganna. Coba kari ko engka tau mate. Hei, mate sapota, innalillah. Tuli pikiri-kiri, weh, pole mettonji tu ko Puang Allah Taala sapo. Tuli sumato matu, namuji idi. Mate mato matu. Kemakkero iya ko pabbettuangenna. Sama dengan ini, iko to tettong mi massempajang, ibaca jo makkeda, "Ilahi anta maksudi." Ipikiri-kiri nawa-nawai. Oh, idi mi wakkatte Puang tania lengnge. Wa ridhaka matlubi, riota mi Puang lo tuntu tania lengnge. Insya Allah, mattuju tu keringeran. Coba-coba moi. Jadi itu ko tu massempajang, Bu, tenna-tenna metto pate na cocok. Tapi engka to wita saudarata massempajang lettu na moje na. Allahu Akbar. Ini tu makkeda salai. Aku tu makanja mi paringeratta. Ini nggak masalah, Pak. Ya, apa idi patenna-tenna jolo, Pak, mega lada je me yingerra, yingerra niti, yingerra ni manila. Ingerrani bembe e, maderri to ingerra beneta. Engka kamo cedde ko beneta ingerra, ko benena tau e. Gaga selingkuh dalam sholat. Makanya, iya tona tu yang pinggan ri gurutta, termasuk Imam Syafi'i, sunnah hukumnya talaffuzun niyah. Lapaskan niat e. Ka, makkeda, "Usalli fardaz zuhri arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala." Makanja ko ibaca iyaro, isseng to bettuanna. Jadi mattuttung iyaro atie, terjemahkan dalam bahasa Bugis, insya Allah mattettu tu paringeratta ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iya ko pertama perlu pakanjaki, Pak. Saya minta maaf ini. Engka nengka lalese kacedde jolo, ah. Engka nengka gurutta ko pesantrengnge, yaseng Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, pimpinan pesantren saya dulu waktu di pesantren. Iyaro gurutta massempajang sunna, maderri tabbekka tellu takabbere. Allah. Purani makke, Allah. Wih, naulang katellu kan? Karena saya penasaran, nah, utanai gurutta. Magi ro gurutta maderri wita bekka dua takabbere katellu, makkeda upattujui. Iya metto naseng na de nattuju de upajai. Iya tomi ko massempajang sunna nakoro. Pakkadi na cocok ko imang itu makoro. Nasengami kita massempajang to mate. Nah, terus terang upolaki ubilang hadir. Iya, pertama usahakan pakanjaki paringeratta ri Puang Allah Ta'ala. Nah, makanya makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Makkah, Kiai Makkah Abdullah, iya tu naseng lapaleng usallie, ko meko pahangi, yalai pabbaja laleng. Isara-sara inaseng ero, pemanya, wakkatta massempajang, iseng yalo, hadirkan hati, makkeda meka massempajang. Massempajang aga tu? Massempajang loro. Sianrekang, patanrekang. Maccoe go, ima go, aga go? Imangnga. Maccoe ka. Allah. Itu. Kita coba-coba mikir, Pak. Dan terus terang, iya ko to massempajang, to sukkuru ko yulle male 50% paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Engka lalo pura makkeda, "Iya, ya Ustaz, mappamula je buat takabbere." Lettu mabbere salani segera kindu kapole. Manengka aga naseng tama ka pasae. Wih, lo na pasae, lo ka derre'e. Pura maneng mabbere sala, la massempajang apa le? Jadi ko engka tau makkeda iya massempajang mappamula buat takabbere tu mabbere sala makanja paringerrakku, nappa ku nabelle. Tidak bisa, Pak. Tidak bisa. Bahkan ale malebbina Nabitta, napodangi sahabat, "Wahai sahabatku, silakan pergi ambil wudu. Seterusnya Anda salat. Nigi-nigi mulle papoli paringerranna, saya hadiahkan sorbangku," kata Rasulullah. Makkalariang masuk sahabat e majjenne. Na de na gaga coe ettai majjenne Sayyidina Ali. Apa iyaro Sayyidina Ali majjenne napattungkeki parello doang. Nappai nabissai limanna engka memeng napaddoanna, "Allahumma ja'alnal ma'a tahura." Nih, makkalimommo si, "Allahumma atini min haudin nabiyyika sallallahu alaihi wasallam la azma'u ba'dahu abada." Pura ro matu mannia'ni nawaitul ghusla, nawaitul wudu'a. Nabissai sitappana engka sipaddoangenna, "Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh." Nabissai silimanna tangan kanan, "Allahumma atini kitabi shimali walau arah dahdi." Lettu nabaca maneng ero, "Allahumma harrim sya'ri wa ra'si 'alan nar." Eh, Puang, harangengngi ulukku nennia ulukku nakenna api neraka. Nabissai ajena, engka to paddoangenna, "Allahumma tsabbit qadami 'alas sirat." Eh, Puang, pattujuang atiku, ati ajeku matu okko jembatan siratal mustaqim. Sekalinna tamamani massempajang sahabat, engka silalona pura takabbere, lessei. Eh, magi tu sappo ka? Lessei, ya Rasulullah. Engka toro nappai mattengnga loang paja topa. Tinggal Sayyidina Ali. Laba mana sisa? Sayyidina Ali meni mundur bertahan. Sekalinna mattahayya Sayyidina Ali, tappa ningerrangi serubangnge, makkeda, "Iya nammalai." Ai, detto nalettu sempajanna. Makkeda Nabitta, "Magi tu nasaba ingerrangi serubangnge, ya Rasulullah?" Makkeda penjelasanna gurutta, makkeda Nabitta, "Ottero, magi tu gaga mulle papoli paringerrang." Pasti itu bahasana lino, Pak. Dena yulle mallupai lino, Pak. Lino yunroi. Tette iya tu. Engka mi tau liwe lino matteru. Panangi osengngero. Ini perlu nengka yaseng paddissengeng. Engka cara. Itu makanya definisi khusyuk tabe. Iya sengnge khusyuk, sengnge khusyuk, iya ko iseddingi lesse ipattuju berarti maringerrang mopi tu, makkeda massempajang, ilmu ipattuju. Itu definisi khusyuk. Itu. Nappa ni aja moje tapusi, makkeda pekku ni aja rusak si, itu lesse ji paringerrakku, salah kalau salah ka, selalu kemana-mana pemikiranku. Maka masih mending itu, Bu. Kalau Anda salat sering pemikiran tak kemana-mana, itu masih mending daripada kemana-mana tidak salat. Maksudnya, engka seddi sahabat makkutana, "Ya Rasulullah, pikkuni je sempajakku menre tu lesse paringerrakku?" Makkeda Nabitta, "Hei, iya tu ko to massempajang, pada ilona anak mummula baddang. Melo jokka." Engkani emma'na tajang yokkoe, makkeda emma'na, "Berdiriki, Nak." Mappamulai baddang. Sekalinna jokka silangka buangi, makkeda emma'na, "Coba berdiriki, Nak, berdiri, berdiri." Tettossi. Depa nalettu, buassi. Makkeda si emma'na, "Berdiri, Nak." Pada akhirnya begitu mau sampai jatuh, langsung mamanya ambil memangku anaknya. Artinya apa? Ya kongka tu tullesse paringerrang pattujui, Puang Allah Ta'ala misseng makkeda iya takku siko mettomi ri nulle patena mingerrang. Sebenarnya ko mipikkiriki, Pak, marilalang, yasengnge paringerrang kang appunana Puang Allah Ta'ala. Apa de nulle maringerrangi ri Puangnge, cabana tania pammasena Puangnge, ningerrang Puangnge, ningerrang to. Nah, ini penting. Jadi itu yasengnge mingerrangi Puangnge, pammase topa. Puangnge mato malengi paringerrang, ningerrang. Jadi ko mipikkiriki sebenarnya, Pak, Puangnge mingerrangi na ingerrang. Nah, makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fazkuruni azkurkum." Ingerranga, ingerrang tokki. Isas biku ni ko dewa apalai ro nange, usalli pada aja na ko ditulis, apalai matoani to. Aja na tapalai ro. Usamma siki makkeda, pekkoni ro bangsana tahajud, witri, usalli, usalli, usalli. Diulle, mapala usas. Aja na, asal tissengi makkeda, sempajangan itu jama. Sempajang tahajud. Tahajud Allah. Selesai. Akan nabi, dia betul lima pala ero. Tinggal ma makkeda, sempajang aga meta jama. Pametto ni atitta. Tahajud, Puang. Allah. Hati-hati moki, Pak, bentar itu salah pau. Taraju. Hai. Beppa mi itu, beppa. Jadi, sembahyang ki, sembahyang duha. Duha lillahi ta'ala. Allah. Ya, mani. Bajalloro. Aniro makkeda aga ibaca sas ko tu melo cemme junnu. Anakku, nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbar, sawi makan alampi. Kale monco ke tillo, kale iya engka ma monco je, akabang dio junnu. Yo. Magampang jaga mata. Aka aja mo mulalei. Apa nengkalinga tu matoatta matu? Makkeda matoanna pura si. Ih, dalam hati sudah ke, dio junnu Puangnge, tu cemme na. Iya ko makanja ni keikhlasan ati massempajang, Pak. Mario mi ko dikamitai. Na iya ko kamitai. Bangsa nana mattahajud, justru mereka rajin bertahajud. Magai, manessa iya dikamitaki. Betul-betul Puang Allah Ta'ala nakkatai ni. Iya. Aja iya tomi wedding tau lellungngi maccuri Nabitta, to engkai makkasiwiang nasaba riona Puangnge nakkatai. Iya tomi wedding tau maccuri Nabitta, tau mateppe'e engka yaseng sari monri. Iya ko de namateppe te makkeda engka sari monri, Pak, makarejji, mancaji bali mi ke podangi. Magi de massempajang sappo na saya engka naga tau mate pura maccurita engka naga. Pak. He. Macca naseng ciriti-ciriti akhirat, pole ko suruga. Itu rupa. Sellengi, Pak, sellengi. Saya sudah sering temukan seperti itu. Engka naga makna sembo tau pole suruga maccurita, makkeda bahaya sari monri assempajang lalo ko. Jaji makkeda kaya itu aku tataja lisu maccuritangi nappa ki massempajang, de na tassempajang tasojo. Keda bekko yaseng kan digala to mate lisu maccurita. Okkoni ro monro yoji teppe'na tauwe. Mateppe tongke gede apa de mitai. Itu. Iya tiasengnge tau mateppe, Pak, matanre teppe'na tau de'e nengka nita itu, naiye nita nasaba mateppe. Ulangi memang, tengkalinga maleceng kere. Yaseng teppe'na tau itu de'e nengka nita nanulle tepperi. Daripada nitae natepperi. Contoh, makkeda Nabitta, Tuba liman ra'ani wa amana bi. Makkeda Nabitta, palai to mitengengnga, nanaccurika. Nigero sahabat nakenna. Kai di nengka nita Nabitta. Tapi yase pinasa Nabitta, makkeda Nabitta, tuba, wa tuba, wa tuba. Ite, Nabitta, ketellu napakkoling, palai, saroi, mennangi. Nigero, liman lam yarani wa amana bi. Tau de nengka nitaka, nengka tepperika. Idi manna kenna. Itu ternyata yase i sebenarnya teppa'na to makkukkewe de nengka nita Nabitta dibandingkan orang yang menyaksikan Nabi baru mengikuti Nabi. Aga dikasi mateppe'ki nasaba ibaca ko Korangnge. Mateppe'ki nasaba engka hadis Nabitta. Mateppe'ki nasaba napoi panritae. Itulah iman yang sebenarnya luar biasa. Itu pada mekong keto makkeda bae engka paccarama pole Massepe luar biasa. Dewa teppa ko dewi tai. Olli naseng olli. Pada ko malangke kede olli je ne rita. Aga naseng kuterus ko YouTube, YouTube irita. Nolli kalau maccarama ko malangke, lo malili dan sebagainya. Wah. Biccu mi tapi wah. Aja le pau, naseng ngama kita kepujian. Alhamdulillah, sini tu mau begitu deh. Itu. Jadi, iyako mabbicara akhirat tau, Pak. Demi to tu ni yulle patama akhirat, nasaba akkalami biccu, ya. Marejji tama akhirat itu, kan akhirat besar. Akkaletta biccu mi, delle tamai, jadi tania teppe maccurita marejji. Ini jadi maderring kaga pulang akale, pole no ko akhirat. Massikola ka ko pesantren. Iyaro idi koro pesantren, Pak, ko de na yulle mannasu tolo manre sangara lame. Mattengngang manre sangara lame. Maccurita suruga pi ro anggotae. Wih, matti mene ri munri nase. Pole ko ga? Selleru, selleru. Wah, giling apa kak mite kak? Aga taseng nase. Pole ko ga masa curita suruga. Giling apa katanya kada kak aga boleh baja. Nakkeda rabai, nakupul ko garaba. Keda aga yasa kak, maka makkeda ki araba baja. Na di, na baja pi araba, pole no ko araba, maka araba baja. Makkeda mania, engka ku tagala. Senin, Selasa, Rabu. Makkeda to kaya engka ubaca ko Korangnge, makkeda fi dunya wal akhirah. Engka lino, engka to akhirat. Ini namatti apa ayat ni passureng. Seandainya masih menentang, termasuk kafir. Iya tabe budi, iya nangka to makkeda, niga mitai, ai bicara kafir itu, iya ko lakketta pau makkuro poda lalo ko, toba lalo kambona, aja lalo pau itu. Meko tamaranaka. Lo salai bawa kutu. Podangi makkoro. Jari kita podangi makkeda ambona, namo de tassempajang ambona, yang penting aja tapoi makkoro. Jangan, Pak, saya minta maaf ini. Ya, dua tu nassabari namasolang akidana tauwe. Nomor siddi pangkaukenna watakkalena, yang kedua nasaba leppa lilana. Iya dua solangi tauwe. Makkedami bawang, coba na tania bakku di me, makurang pangelli, labakki. Takalinga mo. Iya mana bakku ku gattu na mega pangelli, labakki. Mana ka bakku? Sinnang iro pale mega patto ko gattu bekku ko itu ko. Iya mau ko makkeda gattu-gattu makanya engkalinga moni, wah, cocok. Ini ko makkeda ki, weh, engka mani na maroro apa kali. Ai, de gaga labakki. Saya minta maaf dengan sangat. Itu, jadi ko engka lakketta pulangi, aja tami to pulangi, Bu. Makkeda aja takaburu-buru ambona mabbicara, aja lalo nengkalinga tu Puang Allah Taala aja. Iya ko de, Bu, tabulang make. Iya ko de mulle, Bu, mappedecengi ambo'na, aja tolong makkasolang. Engka na timu tuju. Lah makkoro, apalagi ko matoani, pabbitau iye. Matoanu tu, mati amma ko baja. Ko makkeda, ya, sama to apa kanja-kanja kiri. Ko matamu kabur. Atau maneng itu. Leigerra pinapu ko maringkalinga, atau maneng itu. Ko wenni matu ri masalah matinro. Mari to sibawa naseng pensiun, atau maneng itu. Pensiun ni gare, pensiun ni, pensiun toni, pensiun mana tu Jawa? Pada salama. Pake mani teme. Niga makkeda na matoa ko pensiun ni monri awa, niga makkeda. Iya na pensiun ni monri awa paja ini podomu pacci na senga na muda. Gaga. Artinya saya bahasakan seperti itu supaya Anda pahami, Pak. Magi ta cia massempajang. Tabe, saya minta maaf toh. Kalau perlu, ajak orang datang sholat berjamaah di masjid, Pak. Saya di mana-mana selama ini memberikan hikmah maulid sampai di Bone apa sebagainya, saya selalu ajak orang ke masjid. Mabbarakkai maulid e, ya kongka tau nassabari hikmahna maulid, lalu mabbere jamaah ku masjid. Jangan hanya di saat begini Anda ramai datang di masjid, Pak. Rugi ki. Iya nanti jasa maulu nataro maulukeng. Iya ko barakka'na maulid tolo mabbere jama. Ai, namo iya mita pole lisu, Pak. Iya ko sunnahna Nabitta, salat wajibnya semua di masjid, sunnahnya semua di rumah. Aku mita curi. Ustaz, perempuan itu afdalnya di rumah. Iya, itu dulu. Iyaro wettue de na kampong memang riolo makkeda Nabitta, iya makkunrai afdal di rumah. Wettuero de na kampongnge. Mega penjahat kapere sappa makkunrai selleng. Iya makkeda Nabitta, iya aja jolo tanoa, okoni bolata, malebbi okko bolae. Sekalinna makanja'ni amani kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid," aja lalo maccengngi makkunrai-kunraimmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Iyana hadis ya katanni makukepa. Apa amani kampongnge? Wedding mo naseng gurutta, perempuan itu afdal di rumahnya kalau perempuan itu de metto nengka nanono pole bolana. Tapi ku rajin lo masae. Rajin lo mamol. Tuli lo bottingnge. Rekreasi nomor siddi asenna. Minra to dui. Apakah seperti ini boleh katakan afdal di rumah? Minta maaf. Iya. Napa ni terserah lagi. Iya tu ko tuli maroamui bere jamaah ko kampongnge, Pak. Nomor siddi mabela balae. Yang kedua, macawe barakkae. Makanya bupati kita, bagaimana sampai bupati selalu adakan kegiatan yasinan di malam Jumat. Kemarin saya ketemu lagi dengan beliau di Padaloang. Iya rumah ada nang David, alena ro Pak Bupati. Loki ji mabbere jama, terutama di Jumat, loko mayasing. Makanja ladde itu yasinangnge, Pak. Kalau ada yang sampai mengatakan Yasin itu bid'ah, apa sandalena makkeda bid'ah? Saya minta maaf ini. Kalaupun dia mengatakan Yasin, aja na mubaca Yasin. Nah, ini roh. Yang penting Quran yang dibaca. Pesantren kami, Pak, alhamdulillah. De'pa gaga parentana Pak Bupati. Nappai mappammula, Pak, purai kadua pesantretta tanana 1 miliar 100 juta. Pulangi punne tana makkeda iya memmale tanata, tapi sellengnge majai. Tapi ko yaseng. Kada katanya maja manengngi. Kareba anak cocok ni tu pale agama ti buana ku masigi sibawa pesantren. Nah, pura ya sesi alalekumi lisu na lo bolae. Makkeda maneng keluarga ilahe, kinrono mi mala di 1 miliar, missa mo seng 1 miliar, ada ku 100 juta. Maselengi kasi kede. Lah, kinroni mala di 1 miliar, aku selama engka mopa selleng, de usorong. 6 mi uleng, Pak. Selesai 1 miliar 100 juta. Engkani siddi 250 juta maja siddi tau. Iya, engkani kasi tomatoa beremba-remba lo bolae. Keje bolae lo ustaz e ka iya nai. Ka iya cocok ni ketuju lo bola se, cocok ni na engka di ubawa. Iremba-remba na pulangi anakna, bawa ka lo massipi sapparang iya. Iya. Kenapa ini semua bisa terjadi, Pak? Bahkan engka seddi tau, purani natala duina nabage, makkeda iye matu, ko masigi ko, iye masigi iye, iye masigi iye. Tappa engka ero sahabat menre, mana ka jadi tatala nasemme bage ko masigi na naseng ko kampung e. Keda aja na tabagai, bawa maneng lo ko ustaz e. Makke itu mela bawa maneng ni, pappakedona Puang Allah Taala rupa. Ternyata barakka'na aga surah Yasin. Begitu selesai tanah di ACC, mappamula wenni Jumat ko boleh wettu rupa. Mabbaca Yasin jolo sekeluarga, tidak lama kemudian macconi bali boleh ko bolae, seni jaji pesantrengnge, anak-anak sibawa masyarakat mau ke setiap malam Jumat ramai dengan bacaan Yasin. Anak-anak kita lebih 200 santri penghafal Quran. Alhamdulillah. Oh, paling kaji papati, walaupun saya keluar daerah, tetap jalan itu, Pak. Ya, silangi. Nah, sama kai, saya baca di salah satu buku 40 masalah agama yang dikarang oleh Kiai Haji Sirajuddin Abbas, tiadalah orang yang membaca Yasin. Siapa yang bilang begitu? Sayyidina Umar, sahabat Nabi ta. Tiadalah orang yang membaca Yasin, melainkan Allah mudahkan urusannya. Silakan, Pak. Mala ko tulle wenni-wenni makanja, Pak. Ustadz Abdul Somad tidak tidur sebelum Yasin. Makkeda Ustadz Abdul Somad, "Secapek-capek saya tak tinggalkan bacaan Yasin sebelum tidur." Allah mudahkan urusan, silakan coba, Bos, kan. Kanja'na ko tollo mayasi ko masigi, bawaki wae. To? Wae. Wae apa saja, yang penting siap diminum. Iya, ko melo ni pammulai ajasingnge, bukai pattongko'na, Pak. Buka pattongko'na ro wae. Iya ko mayasini te lettu selesaipi matu, nappa taniakang male pabbura. Pabbura aga? Patimpa perukuseng. Boleh. Itu kan dalam Al-Quran, coba. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah." Kami turunkan Al-Quran itu sebagai asyifa, obat, wa rahmah, pammase. Iye. Taniakangngi na baca ina, tainunni na, taniakangngi male pabbukka perettuseng, perukuseng. Inunni. Itu. Atau kamu jadikan obat, insya Allah. Jadi ko pesantren ta, malam Jumat itu banyak jamaah datang ikut yasinan. Depa ga perintahna Pak Bupati, kami wenni, semua bawa air, karena saya kasih tahu begitu. Alhamdulillah, Pak. Iya, jadi itu mayasingi barakkana luar biasa. Itu. Jadi itu. Seterusnya, sininna tomatoa malebbi kengki hadir. Jadi, iya tomi tu wedding tauwe magampang maccuri nabitta, narekko mateppe'i makkeda engka sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Na iya tu yasengnge teppe, tania pabbere tau lino. Tania pabbere nabitta, pabberena Puangnge. Makanya jangan heran, banyak muslim belum tentu mukmin, banyak mukmin belum tentu muttaqin. Artinya apa? Ku makkeda te selleng belum tentu mateppe. Mateppe i tauwe belum tentu mitau. Tellu tu. Nah, kurang, Pak. Mukmin, muslim, mukmin, muttaqin. Kegi ada selleng dena mateppe. Iya nengka selleng dena sempajang tabe, senya selleng mateppe itu. Eh? Iya to sikongka selleng mateppe, nekia dena mitau. Rajin sello masigi e massempajang. Tapi iya makkoro marumu, mau maciko-ciko. Lawi mabbalu nalangi olakna. Mammetere nakurangi metere'na. Lawi galungi napassolo, we, natede napodangi. Runtu'i tello, tello iti, natede nalato. Kaluku taddenna, iya to panala. Mana ro? Rajin sello masigi, Pak. Makanya aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orang yang paling mulia di sisi Allah, Allah tidak mengatakan muslim, mukmin, tapi muttaqin. Orang yang bertakwa. Dena lekko tania tellona. Ya, itu lah pura yarekko tala. Boleh ne yarekki aja talai. Apa menderri je wita na sapi-sapi aga te, engka lalo je lo mammaulu mala battallona, de maccarna pangkalinga. Ih, de naga pada-pada rugia tu lo mammaulu, de nassempajang loro. Pula memang ni. Sagani masigi, pole pa de sessi curitai. Sadi pole ri mammaulu, ye. Baik engka tau wita, ko issai. Pura mangaribi, engka memang ni maka ballo. Massempajang itu, de natama. Melo ka makkeda macarepa, engka tu urane. Macarepa, gaya urane, de natama sempajang. Saya minta maaf. Intinya aga, mau sempajangi batta kanjaki tajama, itu sudah uswatun hasanah. Agapi, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Nigi-nigi tau melo marommo naccori nabitta, perbanyak berzikir. Aga tujuanna sikkiri, Pak? Iyatu sikkiri e pappaccing ati. Na iyatomi tu marommo siruntu agaga ko pada pale mapaccing. Tadi, iya ko engka tau mabbaju pute. Biasa maneng muki mabbaju pute tu kapang? Tappa engka tedong carepa pole yolo. Tedong. Pasti di pabbaju pute menghindarki. Mika masaka tedong carepa tu pole yolo. Artinya apa? Mareddi siruntu ati macarepae sibawa ala ati mapaccingi sibawa anu macarepae. Makanya, perbanyak berzikir itu akan membersihkan hati, memudahkan beribadah dengan zikir kepada Allah. Sikkiri tellu, aja tellu paiwi. Saya sudah sampaikan, astagfirullah minimal wekka 100, Bu, sesso siwenni. Tapalani ya? Astagfirullah. Aja natakurangi ero, astaga, di. Anana tamakuki makkeda mi astaga. Ya, astagfirullah, ke-100 ye. Tingerang. Yang kedua, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani, meloki makkeda Allahumma salli ala Muhammad, wedding. Ko monco-monco metala, sallallahu ala Muhammad. Ekka 100 sesso siwenni. La ilaha illallah. Agiro astagfirullah, pallomo-lomo jama-jama, pallomo-lomo dalle, toba ri Puang Allah Ta'ala. Agiro salawa, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dene calla sidde kampung, narekko engka ko Muhammad ri tengngana kampung." Puang Allah Ta'ala makkeda. Pekko ni ustaz namate Nabitta? Bagaimana ini wa ma kana yu'adzibuhum wa anta fihim? Dena calle sidde kampung narekko engka ko Muhammad, tapi dega Nabitta. Tapi siapa yang selalu menghidupkan salawat, sepertilah menghadirkan Nabi di sekitar itu. Insya Allah, mabela paccallanna Puang Allah Ta'ala. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de tona panonno paccallanna Puang Allah Ta'ala siddi kampung, narekko engkai pada toba ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, marilah kita berdoa sebagai penutup acara. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.